Credo in unum Deum. Pater omnipotente, factorem celi et terrae, visibilium in uno omnium, et invisibilium in et in unum Dominum Iesum Christum, filium Dei unigenitum, et est Patrem natum, ante omnia sede pura, Deum de Deum, Lumen de consustantialem patri, per quem omnia facta sunt, qui propter nos homines, et propter nostram salutem, descendit et recepis, et incarnatus de Spiritus Sancto, est Maria Virgine, et homo factus est, crucifixus etiam pro nobis, sub Pontio Pilato, passus exsequum tertia die, secundum scripturas, et ascendit in celum, sedet ad desteram Patris, et iterum venturus est cum gloria, iudicare vivos et mortuus.